القصود والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي، رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني، يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. Lah, amma ba'du. Apa kabar pelajar semua okey? Walaupun saya tak dengar, insya-Allah semuanya okey. Alhamdulillah, afiah insya-Allah. Allah barik lana wa lakum wa yu'tina Allah Subhanahu wa ta'ala as-sihha wal afiyah tammah. Amin amin amin. Alhamdulillah. Naam. Yang kamera tengah tutup boleh dibuka. قال الإمام الحبيب القطب عبد الله بن علي الحداد في كتابه رسالة المعاونة المظاهرة والمؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة، إلى أن قال رضي الله عنه: وأصل الزهد معرفة القلب بحقارة الدنيا وخستها. Prinsip di dalam zuhud itu adalah hati mengenal pasti akan kehinaan dunia dan rendahnya nilai keduniaan. Wa annaha law kanat tazinu 'inda Allahi janaha ba'udah ma saqa kafiran minha syarbata ma'. Dan mengetahui bahwa keduniaan ini bila ada nilai di sisi Allah walaupun seberat sayap nyamuk, maka tiada akan diberikan kepada orang kafir walaupun setetes air, seteguk air. Wa annaha mal'unatun mal'unun ma fiha. Dan sesungguhnya keduniaan ini dilaknat dan dilaknat apa yang ada di dalamnya, illa melainkan maka lillahi minha, bila digunakan pada keduniaan ini untuk Allah. Wa anna man akhadha minha fawqa ma yakfihi akhadha hadfahu wa la yash'ur. Dan orang yang dia mengambil lebih daripada keperluannya, maka ia telah membawa dirinya kepada kebinasaan dalam keadaan ia tidak sadar. Wa thamaratu hadhihi al-ma'rifati al-maqsudati minha tarkul maili ila dunya batinan wa tarkut tana'umi bisyahawatiha zahiran. Buah pada ma'rifah seperti ini, yakni dengan mengetahui rendah dan kehinaannya keduniaan, adalah meninggalkan kecenderungan dalam hati akan keduniaan dan meninggalkan juga merasa selesa dan nikmat dengan syahwat terhadap keduniaan secara zahir. Ya Allah, tak tahu macam mana kita nak cerita pasal zuhud ini di zaman kita sekarang. Naam.
Keduniaan ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah semata-mata untuk kita menanam, untuk kita beramal, untuk kita menunaikan amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak lebih daripada itu. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala menjadikan apa yang ada di atas muka bumi ini untuk manusia dengan tujuan manusia mempergunakannya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dunia diciptakan oleh Allah untuk manusia, manusia menggunakan dunia untuk Allah. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wabtaghi fima atakallah ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Tuntutlah apa yang Allah beri kepada kamu untuk akhirat, dan kamu jangan lupakan akan hal keduniaan yang boleh kamu gunakan untuk akhirat. yakni Allah Subhanahu wa taala memberi segala-galanya untuk manusia dengan tujuan menggunakannya untuk akhirat. Macam mana menggunakan keduniaan untuk akhirat? Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, bila kiamat berlaku di hadapan, kiamat tak lama lagi akan berlaku contohnya. Kemudian kamu memegang benih untuk ditanam. Memegang benih untuk ditanam. Kiamat akan berlaku di hadapan. Kalau ditanam pun juga belum sempat ambil manfaat apa daripada tanaman itu, kiamat akan berlaku. Bermakna daripada nilai keduniaan menanam pada waktu itu tak ada maknanya, sebab dia tak boleh petik buahnya, tak boleh tunggu hasilnya. Maka dalam nilai bisnes tak ada guna menanam karena tak dapat untung. Tapi dalam nilai agama, katanya Nabi, tanam itu pokok, tanam itu benih. Ya Rasulullah, macam mana nak tanam benih sementara kiamat berlaku di hadapan, dah dekat dah. Belum sempat apa-apa dengan benih yang kita tanam, kiamat berlaku, habislah segala-galanya hancur. Mana boleh dapat manfaat daripada tanaman tersebut? Tujuannya adalah Nabi menyuruh menanam bukan untuk menunggu mendapat hasil keduniaan, tetapi menjalankan tugas hidup di atas muka bumi untuk bekerja, untuk berusaha sebagai satu ibadah, walaupun tak dapat hasil dalam bentuk material dalam usahanya, dalam kerjanya. Karena bekerja itu ibadah. Dia dapat hasil, tak dapat hasil, lain cerita. Kerja itu sendiri ibadah. Bila seseorang bekerja, bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa-idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Kalau kamu selesai salat Jumat, bertebaranlah kamu di atas muka bumi. Carilah rezeki yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabtaghu min fadlillah, disuruh bekerja. Carilah rezeki, dapat tak dapat nombor 10. Tapi dia ambil langkah untuk taat perintah Allah bekerja atau tidak, itu persoalannya. Bila dia menanam, tujuannya adalah saya menanam karena Allah perintahkan saya bekerja.
Karena Allah perintahkan saya berusaha. Dapat tak dapat, lain cerita. Tapi dia dah buat apa yang Allah suruh, iaitu bekerja. Dengan demikian bekerja itu ibadah, walaupun tak mendapatkan hasil daripada pekerjaannya. Sama juga Nabi suruh tadi menanam, walaupun dia yakin tak dapat hasil tanaman itu, tapi dia bekerja, beribadah dengan bekerja. Jadi dengan demikian kita memahami bahwasanya dunia ini bila tidak dijadikan jembatan menuju akhirat, maka tak ada makna pada keduniaan yang didapat. Dia akan jadi sia-sia. Dia akan menjadi buang masa kepada seseorang kerana tak mendapat apa-apa pahala daripada keduniaannya. Faham tak? Walihada baginda Rasulullah ketika berbicara tentang harta, kata Nabi, ni'mal malus salih fir rajulis salih. Sebaik-baik harta itu bila ada di tangan orang yang saleh. Jadi orang saleh boleh punya harta, silahkan. Orang saleh boleh jadi orang kaya, silahkan. Boleh jadi businessman, silahkan. Boleh jadi jutawan, nak jadi jutawan, nak jadi apa kekayaan yang luar biasa, silahkan. Pada dasarnya yang menjadi keberuntungan bagi seseorang adalah apa yang didapat di akhirat itu melalui kekayaannya, bukan apa yang didapat daripada kenikmatan keduniaan hanya di dunia saja. Karena pada akhirnya kekayaan yang ada akan ditinggalkan. Faham Tom? Jadi tidaklah zuhud ini diartikan bermakna orang tak mau dunia. Orang tak mau bekerja. Sebab apa? Sebab dunia hina. Maka tak perlu bekerja. Salah. Untuk menilai dunia ini hina betul, tapi kalau menilai keduniaan yang hina dengan kita tidak bekerja, itu salah. Kalau tidak, bagaimana baginda Rasulullah SAW mengatakan orang yang keluar daripada rumahnya untuk mencari rezeki untuk dirinya, maka dia adalah jihad fisabilillah. Yang keluar daripada rumahnya mencari rezeki untuk keluarganya, dia berada dalam jihad fisabilillah. Bukankah Nabi bersabda, talabul halali faridatun ba'dal faridah? Mencari rezeki yang halal itu kewajiban setelah kewajiban-kewajiban yang lain. Mencari rezeki yang halal sikit banyak tak kisah. Mencari rezeki. Kalau tak ada apa-apa kebaikan kepada keduniaan, maka tidaklah akan diberikan keduniaan yang dijadikan oleh Nabi Sulaiman dan juga Nabi Daud, oleh Nabi Yusuf sebagai wasilah untuk mendatangkan kebaikan kepada rakyat. Faham Tom? Hadza berkenaan dengan bagaimana memahami keduniaan. Dia rendah nilainya, ya rendah. Tapi tak akan sampai kepada kemuliaan di akhirat tanpa kita beramal di dunia. Jadi bukan sembarangan dunia. Bila kita meletakkan kecintaan kepada keduniaan, bila kita tergelincir rakus kepada keduniaan, bila kita menjadikan keduniaan prioriti berbandingkan akhirat, bila kita jadikan keduniaan tujuan dengan kita menjual prinsip, di sini yang termasuk dunia itu dilaknat. Di sini termasuk dunia itu yang menghinakan kepada seseorang. Sebab dia menjadi orang yang hina karena keduniaan. Dia ada dua orang adik beradik. Tahu, yang satu kaya raya. Tahukah di antara sahabat Nabi yang kaya raya siapa? Di antara doa Nabi Muhammad SAW kepada Anas bin Malik. Kepada siapa? Anas bin Malik. Katanya, ya Allah, berkatilah dia, Anas, banyakkanlah padanya anak, banyakkanlah padanya harta.
Allahumma kathir malahu wa waladah. Ya Allah, berikan kepada Anas banyak harta dan banyak anak. Kalau dunia ini tak ada nilai sama sekali bagi seseorang, kenapa Nabi minta kepada Allah agar supaya Anas bin Malik dikasih banyak harta? Faham tu? Harta yang hina, dunia yang hina, bila membawa orang hina, terperangkap kepada keduniaan, sehingga rakus karena dunia, jual agama karena dunia, tipu karena dunia, ingkar janji karena dunia, pecah amanah karena dunia. Ini keduniaan yang hina, yang membinasakan, yang dilaknat, sebab keduniaannya menjerumuskan kepada yang batil. Tetapi bila dijadikan keduniaan untuk jembatan menuju akhirat, dengan keduniaan dia tolong orang, dengan keduniaan dia keluarkan zakat, dengan keduniaan dia berinfak, dengan keduniaan dia bangun hospital, dengan keduniaan dia bangun jalan, dengan keduniaan dia tolong madrasah, dengan keduniaan dia tolong orang yang susah. Sebaik-baik keduniaannya seperti ini karena digunakan untuk kebaikan. Faham tak? Bukankah Sayyidina Abu Bakar Siddiq juga seorang jutawan dahulu? Bukankah Siti Khadijah adalah seorang jutawan juga dahulu? Bukankah Abdurrahman bin Auf orang yang paling kaya juga setelah wafatnya Rasulullah? Namun mereka tak terpedaya dengan keduniaannya. Faham tom? Jadi asluz zuhudi, asal kepada zuhud itu dalam hati ini tahu kalau dunia ini tak ada nilai di sisi Allah, supaya tak ada kecenderungan dan rakus dalam hati kepada keduniaan, melainkan setakat mana boleh menggunakan keduniaan yang boleh mendapatkan pahala di negeri akhirat. Wa adna darajatiz zuhdi an la yaqa'a bisababid dunya fi rukubi ma'siyatin wala fi tarki ta'atin. Tengok diperincikan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Katanya, darjat zuhud yang paling rendah, darjat zuhud yang paling rendah, apakah itu? Tidaklah seseorang tergelincir kerana keduniaannya untuk melakukan maksiat atau meninggalkan taat. Darjat yang paling rendah pada zuhud, seorang itu tidak melakukan maksiat karena keduniaannya dan tidak meninggalkan taat karena keduniaannya. Itu yang paling rendah pada zuhud. Bermakna kalau seorang bilioner, seorang mempunyai kekayaan yang separuh dunia, contohnya, maksiat dia tak buat, yang taat dia tak tinggal, dia zuhud, zuhud. Dia punya separuh keduniaan. Katanya dunia apa, zuhud tak suka dunia. Bukan tak suka dunia, tak menilai kemuliaan pada dunia, tak menghalang keduniaan itu untuk taat, tak membawa keduniaan itu kepada maksiat. Dia zuhud kalau begitu. Hatta punya kereta Ferrari, hatta punya kereta 49, tak kisah, karena ukurannya bukan pada harta yang dimiliki, lebih daripada kecenderungan hati atau tidaknya kepada keduniaan. Itulah yang menjadi ukuran pada zuhud. Wa a'la darajatuhu, dan yang tertinggi sekali kepada zuhud, an la ya'khudha minad dunya syai'an hatta ya'lama anna akhdahu ahabba ila Allah min tarkihi wa baina hataini darajatain darajatun katsira.
yang tertinggi sekali dalam zuhud itu, seseorang tidak mengambil dari keduniaannya sehingga dia tahu mengambil keduniaan itu lebih disenangi oleh Allah berbandingkan dia tidak mengambilnya. Ya Allah. Dan di antara dua darjat ini, antara darjat zuhud yang paling rendah dan darjat zuhud yang paling tinggi tadi, darajatun katsira, macam-macam darjat. Disebutkan oleh Al-Haddad di sini dua, yang terendah dan yang tertinggi sekali. Yang tertinggi ini kepada al-kummal, kepada orang-orang yang sempurna. Iman dan ketergantungannya kepada Allah mutlak, bersih imannya. La ilaha illallah. Moga-moga Allah anugerahkan kepada kita zuhud. Mudah-mudahan dan anugerahkan oleh Allah nikmatnya zuhud. Kalau tak dapat yang paling tinggi, paling tidak pun yang paling rendah pun jadi. Yang penting tak tergelincir kepada sifat tamak dan rakus kepada keduniaan. Walizahid as-sadiqi alamatun. Bagi orang yang zuhudnya sungguh-sungguh, ada tanda-tanda. Ya Imam Abdullah bin Al-Haddad, apakah tanda orang zuhud itu? Minha an la yafraha bil mawjud, tidak merasa seronok sangat dengan apa yang ada. Wala yahzana alal mafqud minad dunya, dan tak merasa sedih dengan apa yang ia tak dapat daripada keduniaan. Wa minha an la yushghilahu talabud dunya wat tamattu' biha amma huwa khairun lahu 'inda rabbih, dan yang ketiga adalah tidak menyibukkan dirinya dengan mencari keduniaan dan menikmatinya daripada apa yang lebih baik baginya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Macam mana tidak gembira dengan apa yang ada? Allah bagi nikmat tak gembira ke? Maksudnya di sini tidak bergembira kerana keduniaannya. Faham tak? Dapat apa? Dapat, contohnya dapat kereta. Gembira atau tak gembira? Bila melihat dapat kereta, gembira karena ini datang daripada Allah. Ya, kita kena menghargai pemberian Allah dengan kita bergembira. Tetapi bila mana kita bergembira karena dapat kereta karena jenamanya, maka di sini gembira karena keduniaan. Kita dapat handphone. Handphone mana? iPhone. Satu lagi dapat Nokia yang lama tu. Bila kita dapat handphone, apa sebab? Handphonenya iPhone. Faham tak? Maka dalam hal ini dia belum mendapat tanda zuhud kerana gembira karena gembira disebabkan keduniaannya itu. Berbeza dengan orang gembira, ini pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Tapi kalau dia dapat iPhone yang baru, apa yang iPhone yang baru tu? Apa? S6K wala S7K, Allah alam sudah berapa sekarang dah. Dia dapat, alhamdulillah, nikmat minka ya Rabb. Datang daripada Allah, gembira. Kenapa? Karena datang daripada Allah. Alhamdulillah, ini gembira karena mendapatkan nikmat. Beza orang bergembira dapat nikmat datang daripada Allah, atau dia bergembira karena nikmatnya ada di hatinya dia. Ini iPhone ke, ini kereta Ferrari ke, ini kereta BMW ke, ini kereta Mercy ke, ini kereta Velfire ke. Faham dong? Wala yahzan alal mafqud, dan tidak sedih kepada apa yang ia tak dapat daripada keduniaan.
Dia nak iPhone dapat Nokia. Allah, kenapa aku dapat Nokia? Dah kalau, dah alam macam tu. Sementara dua-dua adalah nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bila tak dapat apa yang dicari dan tak sedih ketika tak dapat, maka itu bahagian daripada tanda zuhud. Ya Allah, tak tahu kalau kita cek tanda-tanda ini ada atau tidak pada kita ni. Silap-silap satu pun tak ada. Kalau begitu tak ada yang zuhud daripada kita ni. Macam mana kalau begitu, untuk siapa sifat zuhud ini? Dan yang terakhir adalah tidak menyibukkan dirinya usaha mencari keduniaan daripada apa yang telah disediakan oleh Allah di akhirat. Bermakna kesibukannya di dunia adalah untuk mencari apa yang Allah sediakan di akhirat, bukan menyibukkan di dunia untuk mendapatkan keduniaan dan kebendaan. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita zuhud, kecintaan kepada akhirat lebih daripada keduniaan, dan moga-moga dunia yang Allah kasih kepada kita dapat kita gunakan petik buahnya di akhirat nanti. Allah lindungi kita daripada rakus kepada keduniaan, Allah lindungi kita daripada fitnah keduniaan, dan moga-moga Allah jadikan keduniaan di tangan kita dan bukan di hati kita, dan Allah letakkan akhirat itu di dalam hati, dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala zahirkan kepada kita makna zuhud itu sendiri yang dapat kita lihat dalam hati dan sanubari kita tentang kegembiraan dengan nikmat kerana ianya datang daripada Allah, dan tidak tergelincir dengan gembira dengan nikmat karena nikmat itu sendiri. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menyibukkan kita dengan apa yang Allah sediakan di akhirat berbandingkan kepada hanya kenikmatan keduniaan belaka. Amin, amin, amin. Al-Fatihah bil-Qabul. وتمام كل سوء ومن شان ضاربة في الدنيا والآخرة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي
واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخف فيك ظني يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخف فيك ظني يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب
الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال